Umang lai harauba haibase aikoigi inatka tana thanaba yadraba tawfadraba liklam amane maram aduna umang lai kanse umang lai kalhaudrabade aikoigi liklam pumnamak kaitharakani haina Rajya Sabhagi member Ningthau Sanajaoba Leishembana phongdorakle Manipuri tongan tongan mafamda laiba laifam 29 apunba committee singna kum amagi utra sanglenda phawkatpagi thauram loimom phawpot kabaga mari leinana wafam asi mahakna phongdokhibane Thauramga mari leinana Ningthau Sanajaoba Leishembana hai Sana konung utra sanglen ase yengbada picture abasu sanglen asigi thawai yamna chawwe loishang ase pung kun mari pothaba phangdaba loishang amane Chahi amagi manungda utra sanglenna thaubu oiraga pangthokliba thauram ase chawrakna humfuromne thauram sing ase sajibu thadagi hauraga lamta tha fawbagi oiba tawkhadraba thauram ngaktane ngasi fawbada utra sanglenna leibaki masil sing ase paring kaidana chathaduna lakle utra sanglenda kaidongduna leiriba yumjaw lairimbi ima ibudau mangsaba amade ibudau pakhangba lai ahum asige utra sanglenna Chayol amada ahumlak lukkatuna thawgal tawre Utra sanglenge mathau ase ahing nungthil khaide laifam tinpham amada sayol lakpagi khudam changdam ulakpa natraga lai oiraba ujaw ama tektharakpada utra sanglenge akhang ahai amaiba amaibi singna laibak ase awa ana tadana ba laihon tinsonge thauram pangthokdun lakle kum amagi umang lai harauba matamdasu kanglon liklam kaidana harauba ngamnaba thabak thauram kaya ama paikhatuna lakle thabak thauram mayam asi pangthoknaba honabada selgi awaba mayoknadabasu nate Utra sanglenda mathau tawriba amaiba amaibi amade akhang ahei sing asina thengnariba khudongchadaba sing asi ubiraga Manipurgi tongan tongan ba mafamda leiriba lai committee singna chahi amagi phobot khara mateng oinaba pibirakpa ase yamna achauba mateng amani haina mahangna makha tana phongdokhi ngasi sana ko sida aikogi ai ngasi haibadi thawbam su leire aikogi sumnagi ngasai haiba lai haraugi karigi madugi sinba lagbu khaki wabadu nataba tongan ba aikogi khana sainabe case myam sana ko ju lai khana sainabagi maduna tongan makhalgi masisu sana ko wai lebani translate aduna haijaningi aikogi mafam da laiba umang lai singje akoi nom sumna fajana ipala ipulai du akoi nu siragadi thaboi sengai koi madu thogol tausi aduna kariuma laifam singda koi khadaba lamgi khanaba yawi lawgi khanaba yawi madagi koi gi lai gi lemba magi tongan ba sampati sing property sing manghan bagi khanaba yawi masi yari gai masi tawbida aduna masina kedoge hai matamda koi gi lai singsi masak thirakpa aduga lai singsi mamaidadi masagi kari haini lai du aikogi latpa ningbo da laktaba lai gi maran mathumdu yega sangchala kodong tobu so pe amama yaw aduna haibadadi fajadre tongan ma case isla sangesda leibase aduna masigi ariba makai mayamna aikogi lai gi leijaramba law or lam adi kayumbang homdadi lai gi uyoksing adi lai gi lam thopam adi lai gi sing kan mayam ma leibase ariba makai mase koi kansi masi manghan gumse masi leirigai koi umang lai sing je phajana magi matik mayai sumna harau bang bodul bani